Chomorigereria ase oroboti ronde, Omoseneta bw'ecounty ya Nyamira, Mweshimiwa Okong'o Omogeni nigo atuguteire are omoroberio oyio onyarete koba gokwenekigwa gw'okobasiira abananchi ase ecounty ya Nyamira ekoragwa nababwatani korwa ase eserekari oyio okorekanete ase ecounty eyio rituko ria igoro. Ase bono atebire kagokwana gose kagokwana korwa ase ekanisa ya Nyamusi egiadventista egotoka ensemo ebunge ya North Mugirango, Omogeni nigo atebire, Eserekari nigo bono yanyarire koba gekoboria egesaku ki'omogusii anene mono ase amabaga y'emeremo. Nigo bono abwate ariire eira y'ogochia kobwatesia Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia oborai bw'ense. Nakwane korwa bunge ekero mwarora ngatebia Cheruiyot na intwe abagusii egento totatageti nesegi. Oyonde bwensi obwate chinyanya chiaye ogocha koonia, intwe buna abanto tore abakristo Gotokobakaribisha moche moonie chinyanya chiaino, lakini ase togochia ntomanyete. Gose bono gaki Abakristo? Nabo namotebetie ko tore bunge, nkamotebia ng'a tara Nyamira, inte inte empowerment, egento gioka namotebetie ng'a gogoika Nyamira, oturitie abagusii buya, buna baturitie abanto bande aria araria, oroika nao. Nabo namotebetie korwa bunge, mwandoche nkamotebia, nkamotebia ng'a gogoika Nyamira, otoretere emattress, otoretere omoito, Otoretere chigasi, aretere abang'ina ebikoroto, ebinto ebi mbiaigete mwaroche? Mbiaigete gose mbi? Mbiarenge oo? Kera omonto onyoretwe egasi, igo ntomanyete ng'a ntosikire tari tari oroikara gwoka bikoirwa, lakini abake naborie batebe ng'a ba mbaetwe gasi. Batara buya, batotureti buna baria bande. So, women rep, aye inche ngosabera amaya ase eraini ore. Eya William Ruto, inche tinchoa abakristo, inche igo nde eye omwana oyo oito okorokwa Doctor Fred Okeng'o Matiang'i, inche noo ngotara. Naye ase ore, intwe togosoera amaya, lakini aria inche ndoche ng'a biakong'ire totaete tokonye omwana oyo ominto, omoadventista, tomosabere, gose Nyasaye natokonye naintwe tonyore ekero kia obopresident. Abwo mbobende gose mbuya? Na intwe bono totaete kobanga next week, na intwe toimoke togende Bomet, togende Kericho, na Matiang'i tosabe chikura. Na barabwo mbakora ki? Mbatoaka. Ekiagera intwe ntwabarotete magena. Togosoka korwa oo, togende na Eldoret torigie chikura chia obopre chia obopresident. Ase igo omweshimiwa Women Rep, inche nkosaba gokogenda, obatebie ng'a okong'a omogeni ntwanyora na ekanisa, natoinyori ng'a igoro ntwabagete mbabagete amagena, na intwe ko togotara korigia obopresident, batwanchere torigie. Gose bono?